Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá soódde waz verify den, onoráre becá beci cúkuriya, zará viewers ókkol asó. Tóile añáráttu kurbainna mousum foóñiccé, tóile añáráttu kessú kurbainna afzol ókkol, ki ebadot goillé afzol beci óibo, ki gorí fari añára? Añáráttu zettót din Islam yían maniyóre táka foribó, añára zodi musolman ói tákile tóile añáráttu kessú háir borhot, bálai jinícor uzu za foribó, bálai ittór ham goríbolla cestha gorá foribó din raite. Acá gorí onorá bálai goríbolla buli zattú zattú mone hoó, waz verify den hoddé ummá zuani tákile hár ekkán bálaire lot táiba, zin córiyote hoiyé éçe bútore tákibo. Tóile honó uggúa bái zodi noya ói táke tóile waz verify den íbar mazé nizor adoijja musolman hísabe onoráttu zodi din dórmor hotá fúnte mone hoó tóile uggúa subscribe gorí loiyum, onoráre dahá diya za. Tóile añára sai aijja kurban aiyédde, kurbainna moóntu loiyóre añára ki afzol ókkol gorí faijjum, kurbainnar kessú mosalahat ókkol diya giyé, aró kessú dibálla buli añára toiyar ói táki, háli aiyó beci important important onorálla buliyóre, aníbálla buliyóre, huzur tará naloi táikke boyan ókkol cúndor gorí goríyóre onoráre gorí dibo, zinor duara onottún amol goitté bála óibo. Tóile aziya kessú añára ki afzol ebadot gorí fari? Kurbainna mousum óiye, san ulile añára 10 ruza tákibálla cestha goijjum kurbanor din baade. Beci afzol ze kurbanor moóntun age fisé 10 zodi no faridde óile tinnúa óile tákibálla cestha goijjum. Tinnúa no faille duwá óile táikkum, duwá no faille eggúa óile táikkum. Tóile añárattún e ruza no óiye, ruza no óiyin, añárattún ruza kiyá táa foré no hoódde óile, barir mazé añára buzí loiyum de ki ruza tákir ki afzol. Kurbainna mousum maincóttu kúcir thaim, añáttu ruza kiyá táa foittó. Ín añí hoiddé no, boro boro akabor ókkole endilla Kuranor hádisor icáraye onoráre añí buzái didde, añí gunágare. Tóile añáráttu ruza kiyólla táa forer, en kúcir thaimor mazé ruza tákile kiyá hoódde óile, ruza tákile bóle ze báiye niki san uliyóre tinnúa ba duwá borái no faille eggúa, 9 taríkor din. Afzol beci 9 taríkor din eggúa óile dóri faille. Zará eggúa dóribo íbaye 9 taríkka dóribo. Zará tinnúa dóribo ítara agottú duwá ba fisottú duwá dóribo. San uliyóre duwá dórile ane san, 9 tarík furai zaigói baade 10 taríkor din de idor din ruza no tákibo, táa no zaibo. Yar for eggúa dóribo, tinnúa dóribo. Zodi faille 10 fura sak dóribo idor din baade. San ulile taloti loiyóre. Tóile añára ki faiyum hoódde óile, zará bái ende ruza tákibo, ei hás gorí kurbanor san yían ulile, afzol ki, ebadot ki, añára ki faiyum hoódde óile, tuáñr 1 bosóror agor guná maf gorí dibo, guzori giyé de 1 bosóror guná maf gorí dibo hoódde óile, hámacúma hotá no, hámacúma hotá no báiyain. Añára sai, añára ek din ek ottó nomás foitté añáráttu bóre zargói de thaim mazé añára zodi eggúa ruza tákiyóre 1 bosór, 1 bosór, 2 bosóror 360 dinor dóre óile hodin óiye sógona, 720 din. 720 dinor zodi guná maf gorí faridde óile añára ekka ekka afzol faiyum né, beci afzol faiyum, beci añárálla ekka ekka kúcir hóbor né, beci kúcir hóbor. Musolman hodin Allah buli Allaye endilla di raké. Zin ek din ebadot gorí 2 bosóror guná maf gorí faribá one, añí hoiddé no boro boro akabor ókkole onoráre hoóir, añáráre, añárar huzur tará buzái der, añára onorár muúntu tulí dórir. Eggúa zodi ruza zodi one hoctho bictho gorí zodi táki faijjó de óile, onolla buliyóre 1 bosór agor guná, 1 bosór muúmmikkár guná de fisór guná, 1 bosór, 1 bosór gunáre maf gorí dibo. En hoi akabor ókkole hoi aiyér. Añára incáalla, añárar góror mazé cúdu añí hoiddé íba morotfuaindóttu hár laga mobail táke, maiyafuaindóttu no. En no. Maiyafuaindóttu no, morotfuaindóttu no. Maiyafuaindí yó e súafor báki ói faribó, morotfuaindí yó e súafor báki ói faribó. Tóile añárar górowali óre ókkolóre añára nize badiyó táikkum, añárar górowali ókkolóre yó añára e ruzagúa tákibálla, 10 fari, tinnúa fari, duwá fari, eggúa fari tákibálla buli bekkúnoré dawot diyum. Añára súafor báki bonibálla buliyóre. Wassalamu alaikum warahmatulláhi.